Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк вералом. Элькунамы «Сазь гуртъёс» нимо проект азьланьтӥське. Якшур-Бӧдья ёросын улӥсьёс ӵектосэз улонэ пыӵатон бордын мылысь-кыдысь тыршо. Соос план кылдытӥзы, асьсэ амалъёссэс малпазы. Удмурт кун университетын буре вайизы Тамара Ивановна Тепляшинаез, удмурт кылтодон удысысь одӥгзэ валтӥсь тодосчиез. Солэн ужъёсыз вылын будӥзы туала кылчиос. «Удмурт дунне» газет туннэ 100 арес тырмонзэ пусъе. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс ӵукнаысен бер ӝытозь мыно. Ӵукна ӟечкыланъёс, нуназе флешмоб, нош ӝытазе брейн-ринг но фейерверк. Туннэ «Единая Россия» партилэн элькунысь ёзэтэзлэн кыкетӥ форумез ортчиз. Партилэн ёзчиосыз кылем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, туэлы валтӥсь ужпумъёс чаклазы. Нимысьтыз саклык висъямын вал Пётр Ильич Чайковскийлэсь юбилейзэ пусъён ужрадъёслы, покчи но шоро-куспо бизнеслы юрттэт сётонлы но шаерысьтымы мерлыко политикаез азинтонлы. Партилэн активезлэн люкаськоназ пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Форумын куинь площадкаос ужазы. Нырысетӥяз тодматскизы Чайковскийлэсь юбилейзэ, Вормонлы 70 ар тырмонэз пусъён ужрадъёслэн планэнызы. Каръёсысь но ёросъёсысь вуэм делегациос соослы быдэстон ласянь ӵектонъёссэс шараязы. Мукетаз площадкаын вераськон мынӥз покчи но шоро-куспо бизнеслы юрттэт сётон, муниципал кылдытэтъёсы инвестициос кыскон пумысен. Со сяна, партилэн ёзчиосыз дышетон, тазалыкез утён но семья ужпумъёсты эскеризы. Шаерысьтымы трос квартираен коркаосын улӥсьёс 60 процентэз тупатъян ужъёслы уксё улос оператор пыр люкалозы. 40 процентэз асьсэ юртъёссылэн счётъёссы пыр. Ижкарын нимысьтыз счётъёссэс кылдытэм коркаос эшшо но тросгес. Россиысь тросаз улосъёсын югдур мукетгес. Асьсэ счётъёссэс усьтыны мылкыд карисьёс шӧдскымон ӧжытгес. Пусйыны кулэ, та толэзьысен шаерысьтымы трос квартираен коркаосын улӥсьёс ваньзы капремонт понна уксё тырыны кутскозы. Квитанциос вуозы вуоно толэзе. Ижкарын 60 процентэз коркаос пӧлысь, вань коркаос пӧлысь спецсчёт быръемын. Со тоже туж бадӟым процент. Тани мукет регионъёсын ӵошатыса, самой бадӟымез, кудзэ адӟылӥ вал мон, ог 12-15 процент вань коркаос пӧлысь усьто специальный счёт. Элькунамы «Сазь гуртъёс» нимо проект азьланьтӥське. Тодады вайтом, сое кылем арын элькунысь нылкышноослэн огазеяськонзы юонэн нюръяськон вылысь ӵектӥз. Якшур-Бӧдья ёросын улӥсьёс ӵектосэз улонэ пыӵатон борды мылысь-кыдысь басьтӥськизы. Юонэн нюръяськон понна соос нимысьтыз план кылдытӥзы, асьсэ амалъёссэс малпазы. Азьланьтоз рос-прос Надежда Николаева. Урокъёс бере тунсыко пумиськон. Якшур-Бӧдья черкогуртысь нырысетӥ школаысь дышетскисьёсты Николай Январскиен тодмато. Таза улон понна нюръяськисез «Сазь гуртъёс» проект улсын ӧтизы. Арня ӵоже со лекциосын школаосы но гуртъёсы поталоз. Кутскыны малпазы егитъёс бордысен. Кысконлэсь, курыт юонъёсын эшъяськонлэсь урод палзэ нылпиос умой тодо. Школазы та пумысен бадӟым уж нуиське. Ми ортчытӥськомы беседаос, больницаысь наркологъёс ӧтчаськомы. «Неделя подростка» шуиське, сыӵе арня ортчыку мероприятиос туж трос ортчо. Видеофильмъёс возьматӥськомы, пиналъёсын огъя но, отдельно но каждый пиналэн ужаны выриськомы. Милем со сярысь туж ӵем вералляло. Милям биологияын но со сярысь вераськиськом, физкультураын но. Милям тросэз калыкъёсмы так но спортсменъёс, стараются спортивный образ жизни вести. Школаосын лекциос лыдӟем бере Николай Январский гуртъёсы поталоз. Арня ӵоже Вараваын ужалоз. Татын улӥсьёсын, семьяосын, гурт возёсъёсын тыршисьёсын пумиськылоз. Нам хочется, чтобы у нас в районе люди жили побольше. Мне довели цифры, страшно для меня цифры о том, что мужчины в Якшур-Бодьинском районе, к сожалению, живут только 56 лет, а женщин 81 год. Ну, понимаете, не должно так быть. Таӵе югдур Якшур-Бӧдья ёросын гинэ ӧвӧл, быдэс элькунамы. «Сазь гуртъёс» проект ӵапак юонэн нюръяськон вылысь ужаны кутскиз. Сое элькунысь нылкышноослэн мер огазеяськонзы ӵектӥз. Бӧдьяос малпанэз соку ик улонэ пыӵатыны кутскизы. Кылсярысь, «Исток» гурт возёсын ас амалъёссэс куто. Возёсын 60 ужасьёс тыршо. Курытсэ юись муртъёслэн лыдзы арысь аре кулэсме. Юисьёсмы милям туж ӧжыт. ми та югдурез чакласькомы, премиальныйёсты лишать тӥськомы. Вот соин, может, ичигес юо, коньдон дырыз дыръя басьто, а солэсь туж кышкало али. Валамон, одӥг-кык ар куспын югдурез быдэсак воштыны уз луы. Якшур-Бӧдьяысь ӧнерчиос нимысьтыз план кылдытӥзы ини. Со улсын трос пӧртэм ужрадъёс, спорт ӵошатсконъёс радъяны-ортчытыны чакламын. Ваньмыз адямиослы валэктон понна: улон юытэк но шулдыр. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт дунне» газет туннэ 100 арессэ пусъе. Котырес лыдпуслы сӥзем ужрадъёс ӵукнаысен кутскыса туннэ бер ӝыт йылпумъяськозы. 10 часысен редакциын куноосты пумитазы, ӟечкыланъёсты кутылӥзы. 13 часын Ижкарысь Шор площадьын вань мылкыд карисьёсты ӧтчазы аспӧртэм флешмоб ортчытыны. 17 часын Удмурт кун университетын «Брейн-ринг» нимо визьсынан шудон радъяськиз. Нош ӝытазе вань мылкыд карисьёсты Иж тымет дуре ӧтизы. Юбилее пусъён ужрадэ пыриськиз корреспондентмы Александр Бекузин. Перепечъёсын, удмурт эктон-кырӟанъёсын, шудонъёсын ортчиз туннэ Ижкарысь Шор площадьын «Удмурт дунне» газетлэн вордӥськем нуналэз. Газетлэн лыдӟисьёсыз, эшъёсыз, пӧртэм аръёсы ужам ӧнерчиос элькунысь пӧртэм ёросъёсысь вуизы. Газетчиосты ӟечкыланы вуылӥз элькунлэн тӧроез но. Она очень актуальна, и все мы любим эту газету. Я хочу сегодня поздравить эту газету со столетием. И, естественно, конечно, хочу сказать, что руководство республики будет поддерживать выпуск этой газеты. Шулдыръяськон ужрадэ пыриськизы егитъёс но, арлыдоос но. Котькуд удмурт адями понна, пиналъёслы но, мӧйыослы но, «Удмурт дунне» газет со валтӥсь издание луэ. Весь, марын кариське, эшъяськисько та газетэн. Так, асьме самый главный удмурт газет, так, больше сыӵе марым газетъёсты интересноез уд ни шедьты али. Самый интересный вакытэз али. Тросэз понна «Удмурт дунне» ивор басьтон-тодон амал гинэ ӧвӧл. Быдэс история, тодэ ваёнъёс но огазеясь издание. Мама гожтӥське вал, сэре мон Абхазие кошкем берам, ачим гожтӥськыса татын кельтӥ. И отчы ветлӥз, тазьы почтае ветлэ вал но. Почтальон та, мар-о пе тӥни та, мае кыӵе кыл но пе гожъямын шуса абдраса. Туннэ нунал одно ик историе кылёз. Тодэ ваёнъёсын, тунсыко ужрадъёсын но туспуктэмъёсын. Вань люкаськем калык Шор площадьын 100 лыдпус кылдытӥзы. «Удмурт дунне» газетлэсь дауръем юбилейзэ пусъён ужрадъёс ар ӵоже кыстӥськозы. Валтӥсез ортчоз гужем Ижкарысь Кар Гербер шулдыръяськон нуналэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кин литератураен огъя кун экзамен сётыны ӧз быгаты, туннэ выльысен тодон-валанзэс эскеризы. Сочинение гожтӥзы 102 выпускникъёс. Отысь 25-ез кылемаз учыре экзаменъёсты сётыны быгатымтэос, мукетъёсыз азьвыл аръёсы школаез йылпумъямъёс. Тодады вайтомы, Россиысь дышетонъя но наукая министерстволэн пуктэмезъя, туэысен школаез йылпумъясьёс сочинениез куинь пол гожтыны быгато. Выпускникъёс понна ватсаса кык нунал юнматэмын. Тулыспал толэзьлэн нырысетӥ вирнуналэз но куартолэзьлэн нырысетӥ вирнуналэз. Ватсаса юнматэм нуналъёсы сочинение гожтыны луонлык сётэмын сочинениез умойтэм гожтэмъёсты но висьыны усемен яке мукет сыӵе мугъёсын сэрен экзаменэ лыктыны быгатымтэ выпускникъёслы. Удмурт кун университетын буре вайизы и Тамара Ивановна Тепляшинаез, удмурт кылтодон удысысь одӥгзэ валтӥсь тодосчиез. Солэн гожтэм ужъёсыз зэмос классика чотын. Соос вылын будӥзы туала кылчиос. Кызьы огшоры гуртын вордскем но будэм нылаш секыт курадӟонъёс пыр потыса вуиз вылӥ вормонъёс дорозь, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Улонзэ ас киосыныз лэсьтӥз. Таӵе кылъёсын оглом суреданы луэ улон сюрессэ Тамара Ивановна Тепляшиналэсь. Удмурт лингвист, кылосбур тодосъя кандидат, наукая 100-лэсь трос ужъёслэн авторзы. Со пӧртэм удысын. Басьтом-а фонетика удысэз, басьтом-а морфология удысэз, малы ке шуоно, вот солэн кандидатской ужез но, кудӥз сӥземын вал тыловай диалектэз эскеронлы, со инъет выллем луиз туж трос уно вуоно тодосчиосмылы. Улон ӧз жаля Тамара Тепляшинаез. Пичи дырысеныз ик атайтэк кылиз. Ижкарын дышетскыкуз уже интыяськоно луэ. Уго кызьы ке улыны кулэ вал. 18 аресаз егит нылашез фронтэ басьто. Быдэс войнаез Тамара Тепляшина зенитчица луыса ортче. Война бӧрсьы выльысь наука борды басьтӥське. Трос ужа диалектология, историческая фонетика ӧръёсъя. Пыр-поч эскере бесермян кылэз. «Язык бесермян» нимо монография поттӥз, со солэн кандидатской диссертациез вал. бесермянъёслэсь кылзэс нырысь наука амалэн эскериз со. Люкаса гуртъёстӥ, люкаса ветлӥз, диалектъёсыз но, вераськон кылъёсыз но. Вот сыӵе бадӟым ужзэ пусйытэк но кызьы но уг лу. Эшшо одӥгез бадӟым ужез Тамара Ивановналэн — со «Памятники удмуртской письменности» книгаез. Та издание кылтодосчиосын али но нуналлы быдэ ужазы кутӥське. Паймымон ик улон сюресэз Тамара Ивановналэн. Пенсие потыса но со ужаны тыршиз. Берло но, пенсие потэм бераз со тэк ӧз пукы, со Мурманск палъёсы но кӧня ке пол ветлылӥз, пиналъёс доры но ветлылӥз, война сярысь вералляз, кыӵе секыт ожмаськон вал. И собере ветеранской ужен но трос выриз. Со туж активной общественной ужась вал. Туэ Тамара Ивановналы 93 арес тырмысал. Улонысь кошкемез — бадӟым ыштон быдэс удмурт калык понна. Уго солэн ужъёсыз зэмос зарни классика ӵотын. Соос вылэ пыкиськыса, луэ будэтыны быдэс поколениосты. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ вордскем палъёсаз берытскиз суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёс пӧлын куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн выль чемпионэз Владислав Лекомцев. Тодады вайто, ӵошатсконъёс США-ысь кейбл-карын ортчизы. Алнаш ёросысь Блат гуртысь кык полэс паралимпи чемпион таяз вожвылъяськонъёсын но данзэ ӧз уськыты. Ньыль зарни но кык азвесь медальёс утӥз. Каждый вормон секытгес сётӥське, со чебере. Напряжение чуть-чуть усизгес кадь вылысьтымы. Тренеръёс мыным требовать ӧжытгес карыны кутскизы. И психологически настроиться кариськыны но секытгес вал ини, но быгатӥм, возьматӥм асьмеос. Ачим малпасько вал, кык-куинь гонкаын быгатӥ ке зарни медаль басьтыны, со мыным туж умой луоз ини. Таяз ыбылӥськонэ ваньмыз умой пӧрмиз. Лыжня вылын но скоросте тырмиз. Таяз чемпионат удачно, Сочилэсь но умойгес ортчиз. Ӵошатсконъёсын Америкаысь берытсконэн герӟаськем сюлмаськонъёс бере но спортсменлы шутэтскыны маза ӧвӧл. Туннэ Алнашын ёросысь дышетскисьёс пӧлын Владислав Лекомцевлэн кузьымъёсыз понна куасэн бызьылонъя вожвылъяськонъёс ортчизы. Вормисьёслы данъетъёс сётъяны вуттӥз ачиз чемпион. Таин туннэ ваньмыз. Ваньзэ умойзэ тӥледлы, ӟеч луэ, ӵуказе ӵукозь.